Tere, head inimesed! Sikka paigis, Ants minuga ja seisame ühe mootorratta taga. Aga enne kui me sellest mootorratast rääkima hakkame, räägi natukene selle aasta plaanidest, mis Sikka paigil plaanis on maailma vallutusele lisaks. Oh, mis plaanis on? Siin ikka kõvasti tööd teha, mõned projektid. Sõike suurem asi, mis tuleb, on meie Smash Challenge. Mm-hmm. See iga aastane, mis meil on juba aksa. Järgmise peletise ehitada selleks ajaks. No jah, vaatame, mis siin nagu... Ajus hoopis sünnib mingi selline ilmutus tuleb jälle kuskilt nädal enne, siis äkki saab midagi valmis keerata. Aasta lõikes siin on hetkel on teada mingi 2-3 suuremat projekti, mis tuleb nagu valmis ehitada. Ja... Välismaiseid messiplaane? Esialgu veel mitte, aga vaatab. No, Soome mess on juba kohe-kohe, et sinna võibolla lähme niisama uudistama, aga oma rattaid nagu välja ei vii sinna. Pole nagu väga midagi viia ka. Ja ma saan aru, see ongi selle aasta esimene ratas, mille väga me seisame. Või see on juba natukene on... eelmise aasta lõpuprojekt? See on jah, suure saladuskatte all võin öelda, et see on nagu eelmine aasta juba valmis saanud tegelt. Sellega veel liigeldud ei ole. Mm-hmm. Täiesti siuke värske pill, et saab see aasta nagu oma esimese tänavasõidud asjad tehtud. Räägime sellest ratas siis natukene. No, see oma olemuselt on selline kafereisser. Jah. Irmus moodi on tänapäeval läinud need kõik. Just. Tähendab, tekis üks klient, kellel oli vaja ratast ja tahtis tema endale kahvekat ehitada sellest. Mm-hmm. No, selleks on toorikata ja siis sõber Tarvo siin leidis üks ratta. Tegemist on 72. aasta CB350-ga. Jaha. Et päris juhu soliidse seas vanur juba. ja saabus ta meile Ameerikamaalt täiesti originaalkonditsioonis. Ja siis, kuna see kliendile sobis, sai ta siia toodud. Võtsime pulkadeks ja hakkasime otsast ehitama. Mis selle kahveke ehitamiseks üldse vaja on? No, tegelikult on siin, ma näen ka üsna nagu uusi tükke, on ka natukene jäänud sellest retrot siia külge. Jah, no see on, mis vaja on, mingit visiooni vaja, nii nagu iga ratta ehituse mm-hmm. ilmselt, et kui omanikul on nagu pilt selge, et mis ta tahab saada, millist ta tahab saada, siis on nagu meie töö ka lihtsam, et mida me tegema peame. Aga jah, ülejäänud asjad on siuke, et üritan nagu võimalikult omaniku nägemuse järgi seda asja modelleerida kuidagi, et ta jääks nagu siuke nagu soovitakse. Mis siin originaaliks jäänud on? No selgelt on mootor originaal. Esijark tundub ka olema jah. Umbes sellest põlgkonnast ja kuidagi summutigi meenutab mulle tolle aegseid. Summuti on täiesti tuttuus muideks. Ah nii, küll lihtsalt selline retrovälimusega tehtud. Jah, nüüd on, see on kataloogi kaup. Vist on isegi Orange Monkey see oma. Et siuke... prestiisne kafereisseri toodang. Aga originaalist on siin tegelikult on enamus originaali. Paak on ka originaal, natukene moditud jälle, et siin lõiked sisse tehtud. Sadul on uus. Mm-hmm. Aga originaalist ju selline sile ei ole. See ei, kuidagi see on saanud väikest ümberehitust. Jah, see on kuna saba lõigati ümber, et ta on natukene pikem originaalis raam. See sai nagu ringi tehtud. Ja ütleme nii, et kandev osa kõik on originaalis. Kiiged asjad. Tagamordid on uued ja porikad on uued. Aha, ma vaatan, et ei ole ka mindud seda teed, et kuidagi pidurdusvõimsust suurendada, et on jäänud tavalised trommelpidurid nii-öelda aegustamiseks ja kõik. Ja, nendega võin öelda, et nendega oli päris huvitav sõitu üle tükki aja. Et siin nõue peal sai proovitud seda ratast ja siis siuke, peab arvestama natuke seda pidurdusmaad ette. Et ei ole see, et kui tahan, siis jään pidama. Aha. Ja hakkad siis aegustama. Jah. Aga jah, need on siuke, muidugi kõik on täiesti uued seal sees, et need klotsid asjad on kõik täiesti välja vahetatud ja taastatud kogu see pidursüsteem, aga jah, need jäid originaalid kõik. Noh, lihtsalt see tolleaegne standard oli. Jah. Oli selline. Räägi nendest imelikest kuulustest, mis on karbussid otsas. See on tõenäoliselt õhufilter, aga selline suhteliselt veidru kuju. Ma ei tea, tavaline koonusfilter ju, spammist. Aga see tingis, see on tegelikult sellest tingitud, et kuna sai väljalaske ära vahetatud, et summutid täiesti vabalt läbi käivad, teevad sellest mõhedat häält, siis originaalkarburaatorid ei tahtnud siin peale enam väga toimida. Mm-hmm. Et nad on sellest, olid ka juba ühteist näinud ja ei olnud sellest kõige paremad. Siis sai tellitud siia Mikuni VM30 peale. Noh, sinna oli vaja siis panna ka midagi otsa ka, mis nagu natuke õhku filtreerib, et kogu aeg seda liiva sisse ei tõmba. Mm-hmm. Et siis
puhas kataloogi kaupele tegelikult, et täiesti toimivad õhufiltrid, et võrk on sees, kuidagi lössi ei lähe ja näevad täitsa muhedad välja. Mm-hmm. Üks osa, mis selle ratta juures mulle ilmselt meeldib, on tegelikult see esimene osa, see lentsu tule kellade ja siis ka see nii-öelda käepidemete komplekt, et need ütleme selle ülitite korpused, need vist on jäänud originaaliks. Jah, need on originaalid kõik. Isegi lengs on originaal. Traversid, asjad kõik on originaalis. Tuli ja tulekinnitused on need, mis ei olnud siin originaalis peal. Need on nagu tuli on ostetud on ja tulekinnitused on nagu meil tehtud siin. Mm-hmm. Aga see ülejäänud kompott, mis siin peal on, see istasend ja need on suhteliselt siuksed originaali lähedused. Okei. Okay. Aga noh, originaal kindlasti ei ole ju see käepide ise, sest see sellises olekus sellise aja tagant küll kuidagi tulla ei saa. Need, mis siin originaalis pead oli, need pudenesid kindlasti. aga need on jälle järjekordne kataloogi kaup, mis omanikul nagu silma jäi, mis talle meeldisid. Need sai siia peale tellitud ja pandud ja need sobivad, lähevad selle värvi asjaga kokku. Et... Ja ilusad moodsad sellised suunatuled on ka siia külge saanud. Ja järjekordne Wrenchbanki see toode peaks olema. Tüübid nagu teevad, tegelevad ainult nagu nend kafe asjadega, et siis sealt sai päris palju juppa tellitud siia külge. Et... Ja... Aga see on nüüd valmis? See on nüüd olemuselt on valmis, jah. Nüüd on vaja veel nii-öelda natukene häälestada siin, et siin on vaja natuke tüüse asju vahetada, et saab selle korralikult käima selle ratta ja saab suvel sõitma hakata sellega. Mm-hmm. Et selle... Need karpad on natuke sellised tujukad, et tahavad natuke saada häälestamist. Selleks on vaja minna ilmselt kuskile tünopinki või kuskile, kus see asi nagu korralikult käima pannakse ja saab ta normaalselt käima. No õnneks on praegu suur talv ka väljas ja paar kuud ikka läheb aega nagu sõita. No, jah, siin juba vaikselt lubab vaata, kohati on asfaltit näha, mm-hmm. kuigi on alles jaanuar. Nii et väga palju pole aega mõkutada. No jah. Tööd on ka palju, et siis tuleb nagu takka anda. Kui see nüüd valmis saab ja ära veereb siit pingi pealt, mis siia siis järgmisena tuleb? Ma loodan, et siia tuleb nüüd järgmisena K5 Kikser tonnine, mis on siis selle aasta esimene suur projekt. Et siis sellest peaks... Läheb ka kahvereksereks. Ta päris kahvekaks ei lähe vist. Ta tuleb siuke... Ilmselt seal tuleb mingi kerge kahve mõjutus tuleb sisse, aga no vaatame, mis sest nagu lõpuks tuleb, et ta peaks jääma siuke, nagu meil see karbonist monokokiga R1 oli. Uh-huh. Ta vist läheb siuks midagi samalaadse stiilis, aga siuke kõvasti alumiiniumit ja laiad refid ja siuke natukene teises stiilis. Natuke pätikas. Jah, et kärbime kaalu kõvasti. Ja vaatame, mis tas siis saab. Kas hakkab kõvasti tagarattasi kiskuma või saab sirgelt ka sõita ikka normaalselt. Üks hea uudis on Cisco Bike'il veel ja selle hea uudise nimeks on Marek, kes on nüüd mõne aja tagant taas ilmunud püünele. Ja oled oma töökojaga kolinud nüüd siia. Miks sa siia kolisid ja mis vahepeal tegid? Eks vahepeal sama tööd ikka tehtud, aga põhjuseid, miks siia tulid mitu? Esimene põhjus hoone, kus siiamaani nüüd olin vahepeal, lammutatakse kevadel maa, tuleb uus uhke mingi kontor, korter, maja, ei tea. Ja teine asi see, et ei ole päris üksi tegija mees, et see üksi ei ole nii mõnus teha, et siin on selline hästi normaalne selskond ja oli sellest ka varem juttu siin paar aast tagasi juba, et võiks nagu koos midagi teha ja nüüd siis sai otsustatud, et tuleme ja teeme ja et mis sellest asjast välja tuleb. Loodame parimat. Erinevaid. No, juba üks asi see, et ma olen nagu kogu aeg Arleidega tegelenud siin, aga siin Cisco Bikesis on nagu kõik võimalike ratteid, kaherattelisi, neljarattelisi, mida iganes. Et vähe vaimu värskendada, muid asju ka teha. Nii et paned oma nõu ja jõuga siia teistele ka abi juurde? No, panen oma poolt nii palju kui saan ja nemad aitavad mind ja mingid plaanid on, veel väga rääkida ei taha kõigest. Aga noh, ütleme, et siis täna ongi esimene selline päev, kus sai nagu tööga pihta hakatud ja mingi paari kuu pärast võib külastada, et siis vastasime midagi ette ka näidata. Nii et isenesest projekte tulemas on ja no, tööpõlis on suure leia. Jah, sest aga siin vahepeal oligi selline aeg, et mingid projekte, kui selliseid tellimisi oli suht vähe.
aga tundub, et hakkab jälle vaikselt pihta. Siin see sama ratas, mis siin sinu selja taga on, konkreetselt täna on kliendiga kokkusaamine. Mina oma nägemuse olen seda paperile pannud. Arutame läbi, teeme mingi otsuse ja see läheb kindlasti töösse. Ja noh, paar asja on siin veel, mis ootavad värvimise taga. Et ja, kevadeks on siuke 2-3 ratas kindlasti, mida, millest võiks nagu rääkida, et millest saaks põhjust rääkida, vähe teissugust asja. Väga põnev, aga siis ma jätangi praegu su siia sisse elama ja, ja meie lähme ära. ja siis tuleme natuks ajal tagant jälle käime vaatamas, mis te siin teete, mida te ehitate ja kuidas elu selles toredes garaasis läheb. Selliks aga kaunist nägemist ja näeme jälle.